Asa. Bathi benzani? Bathi empoqo hayi. Ah sobo. Asa. Cho. Bathi cho. Benzani benzani bahlanya kalo Soweto benzani bafuna some more Kiboni benzani bahlanya kalo Mathema benzani bafuna some more. Sawa nendawo manje. Hayi, sengiyayibona nokuyibona nendawo kuzoqhamuka isiphoko la phambi kwethu. Ayi, angiyayisaba le. Wande njani mfethu intwana yami le khona? Hayi. Kumele ngibheke no-chicken hayi. Mara yasaba ukubuya nalapha kubo-chicken hayi. Check le ndawo uthi njani hayi akuyiwa kayiwa hayi. Ntwana, angiboni kanti. Hayi ntwana, sokala yini man. Yo, usani. Hayi hayi mina nangiboni yazi mina ngizochecka le ndawo leyo nangichike ntwana hayi ekreni ngintwana yami athi sixoxe ntwana kambini kathi laphayana baba hayi cabanga uvelile umuntu uyazuka asigcine sabaleka omunye omunye wayekhaya bheka manje ntwana hayi sithi sixoxe ntwana mukreni ntwana yami manje ye. Ah ntwana ngimnandi wena. Ya ne. Umcheckile ntwana uBafana Pleasure la ukuthi ugrand na. Phela naye bekalala tatazela masekabona nesipoho. Awana nevoice yakhe ntwana ibuyile ntwana. Cause le nto leyo imbambe la. Yangithola. Hayi, ntwana, hayi kusengozi la. Hayi ngeke. Ntwana ngimcheckanga ntwana yo hayi ngimcheckanga ntwana ngimcheckanga mara ntwana mara nginento ntwana ngiphathele yona baba ntwana yabona lete izolo ya lemini lapho kuzokuvela lento lena ntwana. Ya ntwana ngiyabona ntwana. Lapha uzugqoka irose. Khamba ntwana ungitshele phela. Hawu ngitshele. Ndoda ane ngibuyeke letuze ntwana kade khohle kutshela kade ngibuyeke kwasa kwasa ntwana mina boy manje ngitshela ukuthi manje ngiyakwazi ufuna idlaleni dlale ngidlale ingoma eyi-one ngikuzwise ntwana yami ngidlale ingoma eyi-one lapho ntwana yami ngikuzwise. Ya ntwana, ayihlale phela ntwana ingoma. Khipha ifoni yakho ke idlale ke napa sure. Ayikhiphe ke. Ntwana ngithi ngidlale ntwana yami. Ayi ntwana. Yo yo yo. Phela ujahe ntwana. Hayi wena. Ayijahe ke nje ya. Siya baba, siya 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 baba. Ay, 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 Siya baba, siya siya siya. Ay, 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 Khonsa sahamba ongena matsala uzosala ntwana kusala basalayo khonsa mina ugqwala abashisayo sikhothe sikhotha zonke ikhothayo mongena matsala uzosala. Ay, shaya baba, ntwana ay ay. Manje ntwana sijike va ntwana da. Or sohlala ekasi phela kumele singahlali ekasi soluku ntwana. Kumele sithi nje jika kancane nje sibone idlala ngithola sibone indawo yabo. Egudi lami ngithola sivanja ya ngithola. Ngicaba usifaka ntwana ngisifakela ama-suburbs ntwana yami yabo sifakela ama-suburbs ntwana kulezi ndlu lezi zasekhononini nasingasha khona mina ngithi siye khona la indawo lena imnandi esebusuku so ha. Hayi ntwana vele angathi kumele sijike khona sivanja ya. Bathi hayi yeah okay izwa ngithi ayi mama awu thank you for faster ayi mama it is Hata sesifikile yabona ntwana ukuthi fresh kanjani. Uyabo? Ah sesifikile mfana wami. Asifikile yabo. Yo vele ntwana sifikile yayibona le ndawo injani bheka nje le ndawo bheka le ndawo nje bheka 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 yo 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 le ndawo baba asifane somakayiye ematrakini ntwana yabo. Ah ntwana yo. Hayi matatana yona ntwana. Yo, hayi hayi fresh le. Ubumama siyabathola la. Hayi nobo Cinderella basichomela. Ubathola labo mama sayi ntwana fresh yini. Vele son ngiyasazi thina boy. Yo, agcina nini ekuthile sekayini ntwana cabanga nje. Hayi ngafeli ntwana. Mama rayita la fresh nje ayami. Yo, hayi baba. Uyabona ntwana, a fresh ba. Kayini mina ngicela nini ekuthekuza lana ntwana. Yo, yazi kufuza kudala baba nje ama-suburbs. Ayi ngasuke ekasi nje. Eish. Eh hayi nawe ntwana uyabona musisi la ema-suburbs eh ikasi hayi kunini ayenye. Kumele sime yini ntwana yo hayi. Izinja the best country in the world. Bafethu. Hayi hayi hayi. hayi. Uyabona nje ayami hayi cha yazi ntwana. Ntwana thina shaya 69. Yabo ukuthi njani manje? Thina shaya 69 ngoba mphisiwe my boy. Hayi fere ntwana izongithola yishesha phela eish shawushesha. Pesa. Ah, ke. Kabe kayini, hey. Sekumnyameni na. Yo. Seyigrand manje. Yasola. Wando. Ramagundane. Hey. Hey. Yo, yo, yo. Ntwana, yini? Eh, hayi ntwana yabothusa nami manje, ugijima kangaka. Alinye indaba ntwana. Ntakasi ndoda. Ngithi ngiyachama lapha. Muvu muvu wamahlathi. Ngihle umuntu ophethe induku sohleli so. Abezibonele mina uzobona ndoda. Eh, hayi bo, ngingazongitshela lento ongitshela yona. Chaza ukuthi lo mthakathi lo uze yini? Hayi ntwana. Hayi hayi. hayi. Hayi ngizoze ngisichobele ntwana. Hayi, usile. Ndoda ngiyakutshela live mathupha ngimbonile ndoda. Yo, uvele like wi ngathi umuntu obhoshayo nothi mthakathi ndoda. Hayi bo. Hayi ntwana, so busy namasimba. Umthakathi wena. Awu, usitshela amasimba uthi uyakaka. Ntwana, kumele sihambe la. Masabhabs kanti kuyenza kanje. Hayi, kumele sihambe la ntwana ngeke baba. Hayi. Hayi, ntwana sihambe baba. Mntana sifane so mntana. Ayashuba la. Ningasenziwa ekhaya la. Hayi ntwana sihambe ntwana ungangishiyi ntwana. Hayi. Hayi. Action. Ah, hayi baba. Yo, sesicala. Yo. Sezala, hayi, yo, hayi, hayi, sezala. Bheka. Hayi. Yo, xolisa. Ubani kodwa? Hayi Musa. Next amakhilo. Hayi ntwana, uyangishiya. Yeah.